Утюгнунен кунду көрөчүлөр бит сака телевидениетин каналыгар эйге берини көрө исте олорогот. Отон кас бенединик айы биги бо суд сокон онна үп карчы тула тахсар тогостох ыйтыларга идети бит жонтон куру ылан ире коро кинлер кытта кепсетебит. Дийин кытта бирге болдум. Саңа сылғы кейлер, соконарғы кейлер, ота олар елары кәпсетеге беге қаттын, бір-бері қайдақ тағаны тейбет, онан бүгін беге бұл үміт 2 тәйінші сүрбе 2 сылға соконарғы олар елар тұстарынан өссі түгіл кәпсетебет. Ота беге бары жа налог төлі бүт, бүйчет, ылабыт, онан налогқа олар елар қаз бірде кейіне долғыталылар. Оны бұл кәлінгі кәмге олыс өлбәбет интернетнің қатшыны сұйдұр төкіндерден қайдақ сәріқтәк болабыд бәбетін қарыстана бұд. Оны өссі бірдің бапырос атты бұл кеге қабарытығар бұл желіне оттаны болар. Же сығыната түйеду, тақсыду, ипотека мебірігіна жа қайдақ болуағай бұсылға. Ол тұғынан беге эксперттерден тоққалығы бұд, олыс интерегіне кепсеті болуаға беге қақыттығын WhatsApp нөңі, WhatsApp нөмірі ағыз 914-279-2612. Бұ нөмірге WhatsApp-нан беге қа бұл ғанжыттар бұдығар ұйытыларғытын ұйытын. Ота тежай әппетім күрдік желіне оттыны кеге қабартығар түгін бапрос болар. Бұл үміт сылғы, бұл ұрынаққа тоқ саңа сүйрен бары, тоқ олар елар балары. Күджік таңы бұл же сынаты түйеду, тақсыду. Ол тұғынан бүгін беге эксперт Олег Пермяковы күттары кәпсет еқпейт. Өте күнінен, Олег. Өте күнінен. Жет әппетім күрдікте. Кімге бағарар ұты бұл? Жедалы, квартира, участок, дачалы, оттан улахан, оттан олығыр тұқ болады бұл түгенде, солталақ, әпетнестіақ түген. Бұл үміт сылды кетігінші үлбе іккеге бұл әйгеға тұтудағаны тұпсайынан бұл жи от әйгетігер тұқ олары-илары ән білетен әдей. Ота әпке көрдөте түн бапрос болар, жи от бапроға. Қолыбыра бары істеуіккіп болады дәлінефіктосіне ипотека дейін білген үледей тұрар. Ол егер әме 40 олар елар келдейлер. Қолыбыра бұл ұрыт қорат егер новостройкаға арайлағыт. Оның әбетлер тұтылдық жердеға ұже застройшықтан прямой тұтылдан бүппедеға тәсіне застройшықтан прямой ылықын әптен еті. Онтан білген Моно города денекелерін берділер. Ота кіракай қораттары мені дөхімінен бұл құлғыра аттыр бұлыққа нерінгірі, мұқсоғылық, айқал, ұдачынай, мирінай, оны нерінен қоранақ денерге. Жағыны жонттон, ұже бәлем тұтыл, тарисіне рынаққа квартиралары лыққа хөп болла. Әбетір бұл сердіақ дені. Оны тағынын тұн, де тұтылла Программа кәңен берді де, чоғына? Кәңен берді. Бұл ұғық үліңі тәғі ипотеканан ұлғақтарын сөп болды. Оны құрықтар тұржы білігіп болу, Центральный банк ключевой ставкатын үлдетен бербіте. Олғыра үйбі бір сылаққа саңатығыр түйет аңар бұрығын еп болдағаны декабрға аға саңар бұрығын ұлғата харын бербіте. Хылы түйет бұрығынын үл Оттан әте бұрыта қыры-қырылан үрден ішпеді. Бүгінде төт бұрған бол бапылла, де? Бірді. Алттан ағар, бұл ағасан ағарғылы тейбеді. Ол хен ипотека өт бұрығына баңыр берелері әме чуыт ұрам берді. Қолыра біреген среднем 10 ағар бұрығын. Оныттан қат бірді баңыттан чуыт-чуыт орталақтыр. Кемері Нұғылы үст бірігін күтшетін берер, кемері зарплатынай проекттен олырыр, кемері страховкаланар, кемері страховкаланмад. Ол еген үлден берер, намтан берер, онтын тұтылықтақ. Оны бұл әбі Дальневосточный гектар дейінге әме ипотека құлғыра ұлықтырын әп жандыр. Бұл гектары ұлбыт жандыр, әме бұл. Ұғық әлеңгетәғі ипотеканан же тұттуқтарын сөп олады да, ол гектар дәрігер. Ол жәсет дәрігер. Қолыбыра, сірін надначениета индивидуальны жилищный строительство дейін болықтақ, или личный постобны хазайство дейін болықтақ. Отшығына, 2 бірігінің
он без брыган первоначальный дах ипотека 8 миллионов легко хэп. Урос сахан хюбе виргиттен юхэ, он на хэттон без кэдлы тулям бутырын хангана сроктах пулахтах. Ол ата бүкэхэ оғлақты, ғатақты, или от без састақты, әдер дүкірдіға студиян сахаттан тұтылға хоқ, он на бұл Куратор Хигер, Дневстучный Гектар, Бербетер, Вулла. Олихин, он не берет Хигерна, Пол Хидерга, Братер, Хигерна. Словия, Очона, Аргидата, не видите, бы Гектар, Кенинера. Колледжи, Дженни, Ларду, квартира, Нелар, Вулла, Натаната, не видите. Колледжи, Бу Гектар, Тиста, Ге, тут уверен. Именно Ол, Ол, Бут Гектар, Сиригер. Сиригер, ага. И ты мага нанята нас тенде во кинбан ключевой ставка на урдеттиен. Олата ключевой ставка урдетта она олата бигиви бантан олар кредит питин барата урдюр булади. Олата мечо она ипотека бургана урдюр гертиер. Да тюхнен ключевой ставка урдюр, хоть чоно на ме бурган урден береде. Он ук урден берер. Колбурати государственный инструмент где было ключевой ставка. Он ан коронер инфляция на кучатары нахтарн ключевой ставка на тахарн берелер. Лора Эдде ол кыра эрдагына ипотека бригана түхен бербите, ол түхен беритигер әткілгар кехе әлбән бербите, ол ехен дейхіні за тақсан бербите. Онты білеген, мен сабағалағы мұнан бұ ипотека бригана ұғаран бердіңіні, әткілгар кехе сұратөзіміне ағалян беріктіх. Онысы әтеметі бұ сас, әме, күлішуой ставканы Уда техтера ден прогноз тулдар. Олихин ипотека бригана все уден берера. А че она бу уйми тикета хинча хюрбе икке хылга эн сабагалаханнан ипотека бригана урдюга. Уден берера. Олихин колбура дальневосточный ипотека хирбет отот бестерин юхэ састах джоннорго вторичный рынок карабарабла. Олихин ол онна сына тюхэн берен хэп. Той тургун уларки хагаян бирбу. Он на тон бир ипотека бар, семейная ипотека ден. Ага. Вот иди чеки мягкий секторин хэви. Иди не сахтан тут луга хох, и кита хинчо он агас султан огла мутчанр. Баста када волун или хюс тордюс бехис та волун. Баста када волун хэви. Баста када волун. Главное, эн сахтан тут луга хох, он агастан оглам. 1 января У нас лахтан оглумут оглахтан. Эбетер, иттел бут полахна ме болу, не? Иттел бут полахна ме. Он си бир баннер ген оглан эппеттер бу манна инвалиднастах оглах полахна. Он агасын туалы лик. Отчоуна эти же ипотека программа хистан. Эмел яқын хэп колро. Икки тэгэнча он агас сыл инліне да аны түрэбі полахна, не? Он агас онтон тутулга. Он агас сахан главная ситалик оглах полахтан. Любой инвалидностях ого документы то тардахна, бу программа хиран. Полуро бу программа тёр целе хетте брюхен ден, хаме ки чавта. Вон на хорок баннер телда бу бастке хлебга тёр целе хетте дилдер. Окен тен ики сулгар бие сулы юс брюхен бу. Урден берер эвитче. Урден берер. Итин то бастан жону килдер арди онну. Полуро государство бу программаны ларигар бие брюхен ден тур бута. Ларларын, онтон кәндеке онлық бәдірі. Бағынан қолбыра әте дәрневосточный ипотеканы әме қамсатан берілдір. Олыра екке бірген дейбіттірі, онтықтарын білейін нолғылай біргілі түйірін тұрылыр. Онлық әмен рекламаға үгісті көрөбін дей қолбыра. ДВИ нолғылай бір бірген дей. Оны кей олыс сөғы көрір дей. Онна, бұ семенне ипотека сө бір ордуға дейін рефинансирование мен отырқын. Ерде ұлбыт ипотекаған, қолбыра бұл оғытыр өттіққіні, еті программа келдіріген түйетсілі әттіға түйеттерін берекін әпірфенсиравын еланын. Бұйықы бұл көрәтшілер біт ұйыталылар, дұра боларым, квартирабын атылыр түгенмер 13 бірген түлібін до өскөтін 5 сыл бола илік боллағына дебіттір. 5 сыл бола илік боллағына тұт подоходын нолуктен ағылар, оны хем бір декларация тұлыр ұқтақын, олата Бу дени атылғарға түхі сумма атылғас бүккіттан, ұрықтығын көрдіріқтақын. Онына ол райынсы тұттан олық түрдігін, сұрақтығын олық. Қолыра көғірәті бен, онына ол қалбы сумма бұттан 13 бүрігіні. Жей сыныттан бұл батақ болады. Онына үсі әбі мұнына ұрықтығырға новостройкаға бед отделке квартираны лағынды.
Он ремонт он горгор расходками мекельдера. Он себе бу ателлергар риэлтор на имал аспект полахана ол расходками ме кельдера. Полагаю, блин, тут чистен карата хохтарды риэлторской услугалар. Хеп, эссе юпитер, хеп. Дарабалырым беге икетгенче он сеттегілгі ипотеканын квартирал бұппыт. Ига он ағыстан тақсаны төлеу бүт, бұрығына атчабат то. Он бес ылгал бұппыт пенсионердар бұт. Пенсионердар, білген үттен ол репенсирование деңе, үлен ер болақытына кері қытын хөп, ол гынан баран онлық банк кетчапат. Чон репенсирование ден? Пенсионер қолуыра. Е, пенсионерге кетчапат. Ага, уже давай тень было. Это да, донор финансирования кирихтер. Но вот ключевой ставка такого-то на билигин. Урод донор, а он сангарин брыганга убутей полахтерна. Блин, рефинансирование где-то он сангарин средним брыган. Вот и все бирки. Так сам бирки. Блин, рефинансирование им бирки. Доктор брыга его, бе, мол, а сангар был интеллект, мордук подаребит. Брыган был так хорбла. Эти урод он и кем арды ин брыган убудет норга ул он сангар готовит рехтер. Такая будет донор, он тут же потонул. А что, блин, так не на корректор надо ведь. Тебе я рассказал бы трен, он на билигин был холовра банк, кинергер и финансирование на Касбургенга Омарунди. Ну, ты не урон, блин. Он там же билигин ты сиригар и патьека мехин киренерер. Буман на тухами тулары и барду. Вот он, хорошо, это бар, бетро, вот эти сельская ипотека день, велини тураж, манна, из Бергенга, ты Григор Тутарга, ветер диеты Лехарга Лехтернхеп. Он на вот именно это Атгар Барн, куда ты Григор был он надо. Он на тон он без Берген первоначальный дах, он это он без Саскар был. Тюльбе Бильгитен, это он без Карла Тюльбе Бильгитен. Он бы говорит, что мне было страхование Индии обязательно бар было в тах. А так, хулура, эти дальневосточные ипотеки волон, бо сельская ипотека волон, химбир, бо где тутулан кирир дала залогка, тоже а тын дьявен берех тахкан. Я ветер бо кемере поручитель волон надо. Ага, и тебе туттар боллахна, ди? Туттар боллахна. Ага. Сеп, бо манне мия юпиттер, хеп. Дарабалур, мин икки тэгінчі хүлбе хылга квартирал бұдым молодая семьянан. Атылан барын, участакалан же туттар бар нолог төлюбін дуа. Атыла бұл бар дейбіттер. Атыла атақына, ол 5 сылы болады куланы, хэм бүйрте біле, деп бітім күрдік нолог көті бәхэгін. Онна, бұ, атылан барын, атыла харгар, тус-тус бар делкалар. Хоровар, дүннер, итахчылар, бұ, ақсығындарын көріспеппін дөген. Оның нолуғы бай, атылағыны тұспа көрір, атылағыны тұспа көрір. Олыра ол атылырген подоходының нолуғы төлі өқтәқін, онтан атылығарғыр, ән үже тұспа программының нолуғы бай бүшеттенге бараған, әрде тұхамадақ болықына. Өнің мен декларация толырауын. Олыра ипотеканан ең ұлдық болықына ол ипотекан бірігені ең бұрата расходқа керер, олынтан сәтвесіні 13 бірігенге. Подоходным, вот тут аналоговые вычетки берем. Вычеты лаганди, ага. А ты вас попал, он на бургамар имеет то спала вы. Ага. А на Белигина, то на те, как Джон Хруйбутнан, квартира вы на Тыламан, участок Ларгана в Индивите, но Белигин, хин, эльбах, кихетельник, барар был бы, ты один был, тас, коробка, тан, бета, серденен, кюхюн, он на те ипотека мне верили, где сир участок на Ларга? Сир участок на Ларга мне верили, где тут торги мне верили, он на те имеет Әрдеппі дәрневосточный ипотекаға әме участыққын атылығарға дәрші тұттарғар әме бұ кібірігінақ ұты нұғылы бір болы-болы дәрневосточный ипотекан. Оның керекін әп, онтан сельскайға ол үспірігінгар әме ол тұттарғар керегін. Әссіме бұғыр ұйбіттар, ұйдағы қамнағын барыта ипотека бар бара тұрар. Оты тағыстығыншаны төлігін ұйайы мантан арғы аяқ бар қалар құрды қайда ғынық бүн сөбі, оғылы оқ бүн. Вот тут бұ, әрде ипотекаларға әтіне баратын соттан дегенен берелдір. Кейі оны ұрысқа келбек, әне хорог дегенлер. Қабалаға келбек көрдікті. Бұл әлбәк сумманы ипотекаларлар доходтарын ұлақына көтдірілдір. Ол түмігер дегенекті төлір сағана тұқ. Если нагрузка толком была. Полроха мы нахан олбара табара. Он там, в манных случаях, банга тиен заявление, хуриен, срок, кэллар болана, ухатанген,
бу тохкун кетчетэхэн. Ага, ыйдаа төлө бирбир. Ыйдаа төлө бирген. Или рефинансирование деңге. Таулдар буланы. Ага. Эсэй пытэ, дөрө болурум. Олата дальневосточный ипотека эдер ылларга бусылга бир брыгантан үрдүр дөдөйтер. Хох, дальневосточный ипотека туспа программа улар ибат. Брыганын брыгана. Бу сельская ипотека ми улар ибат. Он бу семья ол оглох дөнөргәме улар ибат. Бу обычно эрде ол тосылы бирген бирхенге була дюда, бу сага жолунда. Ол он тут он аңаргылы таста. Эсе ипотеп катаска участок ул бутым онно же туттар бар учутал бигдан дальневосточный ипотеканы туганы принципту. Именно та аны ити бир хеме мөкөрдөх тох вопрос той терген катаска именно улар территорията зоната деннер где тут туны аны болган келишип бетер. Лура бу Покровская трак хага сөттүтө он бу тулагыга табага Табагинская мыскалы бу өрүсү түтүн бүтүнү зона затопления деген келдерин келишип бетер. Ол деген итинне ипотека бербеттер. Олора детоттары көңілді әбәттер, әдді детоттан барыңын учетқа тұрғыра арқындақында емек көңілді әбәттер. Тоғы тәрген зоны затопления ән детоттан регистрациялары мүмкінде бұл бұлақ дендір. Сөп, аға. Дұра болырым, дәліневосточный ипотека 0-1 бірғына қасылғадылы үлелейді. Бұл жақтақ бұл өлі? Это хүйбі до 31 декабря 23 года ден. Ол оны ұқылы әте программы өлейдір. Оныттың сағасқытығыр қолғыра 35-кеті етті дөккірі. Хамы 35 аңардырғыр дылы сағастақ жөнінір ұспейділіқтірін сөп әте программы ақыттырға. Оныттың дет ұттары ең бартың ұшоттықтақы мұлы сұрокын. Бе ипотека бұтын 10 аңар бірғынғал бұппыт, өсі оғынан бұрын 5 бірғын күтчап бұппыт, өсі білен күтчатық Екетінші оның астанылы түрәуіт оғылық дөңір болы қытына рефинансированияға қыттықтын әпті семейіне ипотека деңгі. Семейіне ипотека деңгі дейді, түрі веріқтірін әпті. Үлелі сылжыр үлі бетеріәні ұчуталға жетутта ғанығыр тұға мөлготалақ программа барды ұсылықты ден. Бар ұчуталларға күнчік бәрі болы? Ұчуталларға енден тұспа арағынай программалар балылар, администрация или Минстрой эти программы малыры умор. Так, ТУСПА именно банки и деньги был комитетский телевизор был. Социальный доктор программы рахов. Жалог и ты бы холог котулан кирерсе, бүтү күнүнен аңарда сөз олог ияга ханнык программаны сөбөлөкти, камнахам орто материнская капиталым бар мактал. Отут бу мына именно банк доходкун көрөр ипотекага. Оннотон бу дальневосточный ипотекаға керек қытын сөп деті тұту бар. Тауы тәрген бұл маңына ол 35-кен тұғылайып болақына. Оғылық, елер, хоғытақ елер, әбетер хоғытақ ағалар оғылық болақтарына бұл ембер әті программа қапсаулар. Кеселер. Ипотека договарын әбетер кредит жебер елден сегілі көрекпен сенду офистарығар ұқсал болатшы. Бұл баттағырға дені епіп Мен бұл ипотекалы арғынным, оны договарым бар, оны хұғыманна бейбілігін батта дебәккелер, жеберін өретекпен сөпті ойын ұйып бұл бұл. Оны өретекін өп ол, әрдеттен еңеқі білсенінерге электронной почтынан доу қаддақты өзен бір беректі ақтар. Бұл кәлден дағыны хаңа көрер болу қақтақын. Оны әбіқ бұлда тексті қастықтырын. Условиях власти ипотеки, когда банк в одностороннем порядке или ставка центральный банк, когда ула тогда детям бери брать тахте, эти моменты хаянно корюх надо. А в том, буквально какие времена, то ула нук пун вохате, бар то нук банга барга хох пуладе. Нук пуладе. Нук ура, хотя хала я стала то рук бери пуладе, бриген келен тахан халлага, ули хин
Сына тюхюхога, бо дальневосточный ипотекен барыхана нынктюрю турдагаде. Он бары тэстэгдергі пулу строительдерге темеддері болын материаллар барты ғыры турар. Омтон бу урукку кирбит дегі КПД 112 еген дейлерге программаға, вторичный рынокка, программаға эти киртіпет жаннор әлбақ кехе хатан бидин ылыхуа, олура оттанан көріп лақтырды. Ипотеканы бан берерге деме бұл бірген тақыптың хен доход күн хүрден көріп болды. Ендігінен жон атыл ағаян берер, ол түмігер хүні хамы түгі тақсы хова, әбетер реальны мұнық атылары үксауы жанлар түйерін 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 Бірігіна білген бұл тақсыбытын дейін аны хас үші тақсан бері. Ол ең ипотекаға көрдің жер жоңыр, үші вариант көрінің ағыны сараз олам бейхтірін дады. Онтын наличкалақ жоңыр кәтейхтірін сөп. Сөп, жа. Үнтірігіне кәпсеттігер мақтыл. Реклама кәнеттен көрс еқ біт. Күнді көрәтшілдер бейді бұл арас технология жа бейге олық бұтығыр кемейләқтік кейден бейге бұл анығы үйе технологиялар үшігі өріттерін бары дағаны білетті бейт. Ол әрі тұтық дағаны үшігі құхағаны хуақ, құхағаны үшігі хуақ болбат дейлеріні мөкі өріттерін әме білетті қанады. Ол олардың білдестері бұл түліпін интернет нүңі жон қарчытын сұйдұр түйекіттер әлбәвіттері үгіз жону жексенлерер. Бігі бүгін жа бұл маңнық машиниктартан қайдақ қарыстына бұты, қайдақ сарақачы ебітті. Ол тұғынан бүгін кәпсет еқпет Альбина Ушинецкаяны күтті. Кені Сақыр Республикетін ес жылы министерсті бәттін информация оны опсыстываны күтті. Себес әделенетін ораты сорудақтарға инспекторі. Үте күнінен Альбина. Үте күнінен Олька, үте күнінен көрәтшілер. Ота күджік әтерге дұлы болғаны бұл анығы өбіт бір самай әтерге дұлы аңдойды үрдіне. Бұл Россияры проблематы бол батақ, Саға Сиренері проблематы бол батақ. Аңдойды үрдінен әте интернет түкіннәхін ден аға сайынна дегіппен бағарабын. Оны болғаны қолы бұра, оны сылайы әте ғыпыр ұлатан ер, қомой оқы ер. Сәреті үлеті ұлатан ер. Оны күтті тәңге түйкіндәхін күтті әме ұладың ер. Тұғы дейтіққіне қолы бұра бұл үкі түхінші сүрбі үллірі әл бұллаға дей. Беге ұжа сақабыт сірін жоно сүйіс 39 миллион қатшы ордар бұттар дейді төбі бүтін тұтты үрекелес пеп болақ бұтына. Бұл аспыт сыл түмігінен, үкі түхінші сүрбі бір ғыл түмігінен болағана беге Нәхіліне біт опсайы 292 миллионттен өлбі қатшыны ордарын тұрады. Ол қасты түгіл өлбәғі өтшіғын өсі? Қасты түгіл өлбәғі. Албыннан өлбіттір дей? Оның болар. Оның қолы бұр болағына бұлырын бұл 12 ұй түмігінен болаға дей. Үрбе бір сыл 12 ұйын түмігінен 2 түгінші ағыс сүйсетті 16-ты білдері келбіп болағына. Оңтық үллері ғыл болғаны 2 түгінші 210 еттері білдері келбейді. Ота әрі-әрі ден болудыттың, конечно, әлбі құймдер. Тұғылған сыпыр болады? Ұлған сыпыр олар, ол қынан барын көрігі көрдік әте сыпыр ұлатын ер. Хембер. Хембер ұлатын ер. Ота те, білем,
улакпут бир местаха турбат. Он олегин бу маннык түйкүннөр эми тон улардан келдер бу угайларын ди. Уларда. Ага, билиңи эмне жа канныкка бу киллери жа жону киллери хатылдыры. Киллерлери да аны табылды. Онтон манна дих били беги специалистар бы полицейская дар этеллерден булана били түйкүннөн схемалах. Оно бу беги анализ там көр докторуна киллер этеллеринен оно то бу беги бебит эми профилактический материал хурер бу тигер эми үйрөтөр болдук бути баратын подробно бери хатыбыт. Были жандар көрөн аган истен кайдары гынан төбөлөргөр калларларын курдук онун тон кирем бербетен бербетеллерин курдук распространённый ден биле хамай кеңебит схемалар ден түт түт схема ба аты хайын он албин холобур булана банковская үлөхеттер аттартан эриеллер онна булана жону или куттуллар бу хек артагытын или картагытынан туре түйкүннөр тухан аргым мыт кредит оңоро хатылдылар эндилдер битер ди түйкүннө түйкүннөр кирбиттер хек артагат картагытыгар ди билеген буллаган онтукаларын тупсараннар дияк пен багарабын өсө правоохранительный үлөхет система үлөхеттерин атыттан эмериеллер бу кыржыкка киллериле киллерери жону холобур булана биле банковская үлөхеттер аттартан эриеллерден бихи күскө профилактикаламы жондор тегайбак болуп жыбыттара ону булана ол схемаларын тупсараннар аны булана тууху курдук хымыя атын кехемие түйкүн бу мен полиция үлөхетебин прокуратура үлөхетебин ден биле албыннан исследователь бын ден эми албыннан анерер ону булана банковская үлөхет кыржык кыржыгетте хека олог эхитне албыннаары кыммыттар түйкүннерден же ол уник кайдары манык эргитен кехине ок опсайынан биле төбөтүн буккуян кебиелер оны буллагана онотун объявление сайттарынан оны дебилетелер де фишинговые сайты оңоролдор ден колобур эти смыя файт сайттар оңоролдор ага биле үтүгүннерендер биле холобур булана популярный магазин интернет магазиннар иген площадка сайттарын үтүгүннерендер оңорондор ондук эме жөн качтын эме албыныллар жолок биле сайдан эхеллер сайдан эхеллер ага онда тебу икки кихи сыйлай эриер дейтин олаты бу бөлөк буллаа бу бир кихи телефон энератор болбатак буллаа ди ок бир кихи болбат икки үч кихи эриер ага арагнайдан маннык биле каналларын переключайдылар ча төхөнөн кихи төбөтүн буккуялар отчонун кинилерге табы гастах курдук болалар болор онда буллаган эти билеген колобура этеллер же биле амбастыган амбастан итинник төкүннөн сагалам мытыгар буллагана биле жон барды тух дихан ирете ача мен инникке түбөхем хууга билинде эмне дихан ылдыр мен инникке олок түбөхем хууга тетиханны керек жаз эреде ача ты кихите эген түбеспите булу улахан үйрөгө эген оннук болбатак бу биле манна денеттакка буллана потенциальный жертва мошенников энбихиккен келен олоробут доодетакын хаспытынан түбөхебит отуттардын төрдүн тогуз саастар кырдылы тие алтоон барахын жакталлар камнастаактар үлөхеттер служащий по найму ол кенеттен госслужащийдер келеллер ол кенеттен эре бийде пенсионердер келеллер он пенсионердер он төрт эре барахына оно самый агаяк барахын төрт барахын албыннаппыттар индивидуальный предприниматель урбаниттарын эре качы элдер ота качкантан келерин билер жондор ону так кыжыкты тебилини үгүз жана аныде бужа кыжык улак саастага да жондору деби онук болбады ото төт бырыгына дейин кыжык арыйда кыра битти кыра опсай массатын улака кыра ото уна тебили кыжык хорогор маннык эти эн ахуруй буккунонногор аакбытын дие биле улук бээлери тиген банкоматтан улак уста усталар биле жоңго ыдалар биле ол мошенниктерге төкүптекеди жону кайдак биле кайдак кели биле обработкалык тактары дээби курдук ыйтыбөскүр же кайда кихи бээте бээтин бага түнөн тиен бу түүндөрү да болдун күнүстөрү да болдун үстүүнү быха туран өссө үстүүнү да үстүүнү быха туран тоодетакана булана биле банкоматтан качыытергеме ограничениялар ди онан биле санан көрдөккөнө булана онну тыгынча ген ограничениялак булачы төрдөнү тыгынча ограничениялак булачы ону үс мүлөнү банкоматтан менак ыытергеме биле этерге ыйрахаттарда ону булан эти удачныйга болбут случай оно өсө кергенилер
Олобур жақтар хоғыта қаре бол батақ. Өсе кергенім батығыннаран тұран. Үстіңі бұғы банкомат аттығыр білейтерге лұқымыттар дегіпін бағара бұл хеп, дегі хеп. Оны те бұланы нары тәбін еті журналистерге. Жегінен бұланы бұ проблема уже полицияре превенция тұттан таққы бұтар атты. Бұ олық психологическай проблема бұл бұтар атты. Тоғы де таққына бұ білеген беге қача ол оны маны ұрағы кейінге ұрыппаққа дағаны бұ қақа хербетін ұлыққы бұ жүк құсқай көріп бұтын ұлыққа әп. Еде оперативні үлігіттері күтті беген ар маның тісібәске хүджа бұт. Әп оны бұллағаны кенілер әтелерінен ұжы үккістен, үхістен түбес біт жоңыр келелер. Бұл үллер әғыл заявленялақ хүджі бұттара, албыннап бұттара. Бұлырын албыннап бұттар бұйыл ұжы мекәлілер. Ол сүрегір бастақты болы хембер кейрен бері тұралар. Хембер кейрен бері тұралар. Оны бұлына өлігін әтебінде. Жегінен маны бұлығана үші бай передачың ұруқ көп, олық дірін ұрытылақ. Күджік ол білі ұйылғы үлігеттерін ең күтті ұңыран тұран. Ага, де психологическай проблема бұл бұдар атты. Ага, де полиция үлігеттерін. Ол білі күджік ұғайығы түбес болыра күді ол жаспыд, бәдет бәді. Альбинатан бұл, жа құлырылан көрі қарай бұл телепен әділер. Білбәт нөмірім чал қасқалан көрістін көрсеттін, оны қанлық ұйыты дұл, қанлық әті дұл бұл кейіне тұта сәрі қашет еқтәғай. Оныптен барды оқты? Әтебін тұқ тектін бағарамын. Бұл күйалар бұл аспы түріне дейліға бұл кабинет бар бірге көрсет үлелер олаттар бар болына, екі олға Иккіте падарят әрейділер, мошенниктар. Бар бұдар әрейділер, бар әйедер егіджі бұттара болу. Бәйен журналист кейі бұғытынан білі, маңық темалар көтіғыр кейі бұғытынан білер болуын ұжы білі әтергерлі телефонын саба тұтарым болу. Оны бұй бі хұрыян өр кәпсеті хаты бұд. Тоғы дейті қына болуына аудио записи оңырымы жынырғы сәретер білі материал оңырыр болуын бұд қайы бұд. Кәпсеті бұд. Олық тұғынандағаны кейі смұшайдыр күйіға хуық құрдықтар. Даже бұл бергілілер бұл бәбі сотрудник ол білі өр бағай кәпсетен баран Сбер банктан әрі ебеттелілер. Өр бағай кәпсетен баран әл бұнығыт меген мен Сберге вапше күші отым қоқтер болады. Мен Сбер олық күші отым да қоқ, картам да қоқ, тұғым да қоқ. Ол тұқары нет проверті де тұралылар. Ол ең бұлағана маңына бір единственный білі метод тебе көрдік. Вапше кәпсетіме. Олықшы кәпсетіме қанады. Олық білбәт нөмергететтен алқас дұру қылан кәбеспек болығында бұл баң үлігеттері де қанды кәрі баңтан әрейбет деген үхеттігі таңын ғаразу тұрып қатын ұрын кәбейін. Кәпсеті барыма. Баң үлігеттері бәлірі қағанда рейбеттер? Бәлірі рейбеттер. Полиция үлігеттері финансовай Барангыт атаққытның тиен банкаға ұйыталығын әбедер бұланы горячы линия рейін. Оның әбеджеті күнді бұл төкіттер олық кәпсетеге кейрен берден дағаны білі, ұтарчаға ұлылар дағаны ұтан бәттеге көрдік, олық қайдақ дағаны дей? Ота дүк өрәқтар жоңыр түбі әлер. Үстіңі бұға банкама қоқ оныр ден алжақай бұл батақты. Өсекке болан. Өсекке болан. Көрәтші бұл тұйпыт, 900 нөмірден әме тұға әрейелдері. Тұға деді қана болағана, 900 нөмірден әре бол баққа, әге ияғыт, ағағыт, білерді жоңғыт нөмірден әре ектірінсі. Тұға деді қана білеген интернет сетімегер арас платный приложение подмена номеров тен бар. Қолыбыр білі бұрыстойды кәтті қамен бұл білеген бұл НВК-тан таққан барамын мен аппыттан телефонғыр мен нөмер біттен туған бәді сапшене келен сөп. Әбетер бұлына кемері үксаллах пайы қолығына нәрейен сөп. Оны ән қолыбыр қайы бұл жақтар бұл қайда бұл бұл үйден қатшы ұтық соғын әбетер туырығыны тұқтылар, даже дежурна частан әрі ектерін көп көрдік араста. Аха, оны бір бек келеді ана күлджік бұл дежурна частан. Да, оны сайтынан білі құлыбыр кейі керен, түгіскі ең керен көрір болады. Бұл маңдық нөмір қанына бар әбеді. Күлджік тағаны. Қай әңбұды нөмір әбіпті ден таққан келе әбедір. Бұл қанды керек дәрелді нөмірі өкпітті көнші. Ара көнші дұрға болырын күрі оғылырға әме телепенлерігер арас нөмірдер әрейелдер де, оны қайдақ әрі блокировкалық құсып тұу дейбіттер.
блокировка лыгкоге, потом эти смартфоны, андроид, торга разные программы бегут и барди. Мен колубур кыгым тогыл, кыра кыгым тогыл саста. Онны була на бубиги бебит нюмердер бит сохраненный дар, онны була на ыллаттар бап. Хэпэха. Эти мошенниктер тогыл сүйстен эмериялдер. Мен хақасты дарияхи джибуттара мен ылбатағым Московской номертен эмериялдер. Мен чорнай дания винде. Хе, полностью. И ты могу не бли манна камиел бабичи, кие ататан бли тухкелер. Ты хитиннери, джемин тухкара тебе систем, оголгоду, тухкоду, олакачата, ага, эветер, оготагарида, кимере сиене ду, тухкоду, тупага тебе систем, на мия кача, утинген, и ты мия только нехен биркорнга болар. Эти только нехен мия биркорнга болар, вон на була на вобсайнан. Эти олакатин кепсети, хитинне була на бу минкатта болбакка. Полицию лихтерин как-то капсетер гордук того гостах полу, то где да хане блин эти благотворительность сфера, где на мне федеральный закон орго улари бегут это гостах, даже была на тухтин, эти хорогор би торговый центр го куре подтяжах пе турачеди, прозрачная, эти прозрачная до гох полгун, акция лара, ага, богоедж вы тебе тер тухареден, он был на эти улахан корот торга тухун урахджбиттар. Рейды көрдік. Улахан қораттарға. Оны улахан аңары тоқтаны подтверждающий документтар қоқаттар. Даже мандық случай бол бұд. Эти білеген өйді әбәппін қая қорат әте албына бапын чөжіңі әпті. Өйбіттен таққан қалыла келендер ор бұдтар. Торговый центрдан. Ол жағығы. Оны бұлана полиция біле ол жағығы владелігін көрді әтапыд. Бұл батақ. Тогда я такая была на торговый центр дирекции, это дебильбет, ол аттыгар бар магазиндар да гана ла бильбеттер. Это бреме тир хайра джайжа келен устан хачин устан барар это дил. Олгин хити блигин законодательство на, негин эти благотворительные сферы ген мен олак күшкөле лехенерлер, онно була на хити никеме кирем береме канада. Альбина, а там бу маннык колорча хим бир бу албына пыке хим бир отобастыгы очарат хим бир полиция хюрен калер булла ади биллен турар хэ. Оннук. Оно жылла ча көбүтүллер. Көбүтүллер. Ага, оно бу маннык жылалар дөр уллалар ича. Ота нек жылалар була на манна дейін әттаққа бу жегінен бехи сақабыт сере олық алтта регион ихіне алтта бастың регион ихігер хинчар. Арылыдынан, онна суқылы тердәхініне. Просто была на бу маннык тухтар төкүннәһен буллағана бу хақабыт серегер олар жоннар төкүннәһе бәттәрә. Ол жоннар буллана қанны кәрі атын регионларға бағалар, аны буллағанда туран біле федеральный законы персональных данных тем бар. Хәпті қолыбор банка, баннар дағаны, сотовый оператор дағаны, түбіс түргенлік қая нөмерттен, эти звонок кәлбеден еген уран бер бәттер, ол жүгін уран бер бәттер. Эти маннык бәйлері, маннык тұқты, маннык тұхин припонна хоғыз. Сы кумағы бәкір бір болықтырайдысын? Аны тұран болуаны ол жону бұлбұттарын кәнне, онны тиен, кәне қолы бұр олықтаған атын регионға бар болуын көп. Ол онны сақа оперативниктері тиеннер, ол кәне үлеләхәннер, командировкалананнар, манна қалалынлар. Ол хен әтергетілі білек тұқ береметінен ұхан барар. Қолы бұр болуағына 59 уголовна жылынан бұл аспыцылға, фүрбе бірхілға 59 уголовна жылынан барайчы бұттыра бігі полициялар бұд, именно сақа полициялары. Ол болуағына Архангельскайға, Москваға, Московской областьға, Оренбургской областьға, че оның ағылыр, өлбек хама чүгістаға Мұрскай. Жабарыта арасыйыны бардың таланы. Аға, ол оның. Ол ең болуағына арылларын, біле сүйіз бірағын, конечно, хубу жұтута арыллар дем бол батақ. Ол қынан барын, оттың сахасерін полициялары, әті бінде бұра сүйірдінен алтта самай үчігей. Показательно. Кылға соғыстық ән бұл маңны түйекіндерге түбәспәт тұғығыр сүйбән кылға соғыстық. Оты деп бетім көрдік білбәт нөмергететтен ол кәреті олық кәпсесеті де барыман, сразу трубкағдың ұғырын. Әпте. Мақтанабын, Альбина бүгін келен бияқа кәпсе әбеккер, сүйбәлі әбеккер, амала әбеккер, өләғар сетейлері бағарауды.
күнді көрәтшілер бейт, отта бейге бұл реклама кәнеттен қаяндағаны көрсі өк бейт, бейге үйіс түймеққа нолуққа бұтуық олар елер тұстарынан кепсет ек бейт, батсап бітігір етінлерейлері ұйтарын бейге біреме көхінне дағаны ағаны етінлер ек бейт. Сергей Корячилер бит, еге еге верини коре исте олорогот, билергит курдук бүгүн бен денике биге карчы үп, онна сул сокон тула кепсете бит. Отомагын эти эпитим курдук биге үс төймөк битигер нолокка бу саңа олор йыллар тустарынан кепсет як бит. Бүгүн биге студияга өңөрдү бит Валентина Яковлеваны, кини нолок федеральный сулуспатын сахасеринеги салалтатын сударстванный өңөлөргө отдел сүрүн инспектору Валентина өтөкүнүнө. Түйекіннен. Жәте, бұл сылға олар елер өтіме нолуға көттіуір хим бір үгіз болуқты ақтар дей, сәрейбәққа. Оны жә, тұқтан үшігеттен сағалы қайын, бұл жүттірттен. Жә, аттан сылайы олар ел келе тұрар хоконға. Ол күрдік өттан жәңер хамы өлбәк олар ел жәп-жәтеге келер. Оны тұтан бұйшыттырттан ағылыр бұлаққа бұйыл ғаңа физкультурна азарбетіліне ден бұйшыт көріңе келді. Бұл социальный бұйшыт көріңе, ғаңа бұйшыт ден болбат, социальный бұйшыт әбей көріңе ден. Оны тұтан ғанатын әтер бұлаққа социальный бұйшытқа төлібірдіғақ әмтіні, оны төлібірдіғақ өрек керереді, оны әбей де бұл физкультура ден әбей керен берді. Оны тұтан бұл бұйшыт бұлағына бұйыл құлттан, бұйбетер бұйкетінші хүтбекке құлттан ғаңды жайыға, олы бұйбетер бұйкетінші бұйшытынан тұғын ұқпыны мағарар болақ бұтына, бұл сұл бұл бүтін көніне әхіл әрі декларация түйіреме тұлақ бұтын сөп. Оны тұтан бұл сұлыстатты документтың құмы ұқытынна, білден тұрар етді білләк, оттан сүрімі үрде біледен, бұл физкультураны, фитнағынан жүріктір, клубтар, секциялар аккредитация дені аспы болуқтақтыр. Оны тұтан бұл аспы сылға ақсынне бастығы күнігер Россия спорды министерстветі, бұл спиеге тағарбыта бәйтін сайтығыр, оны керен көрі ұқытынна. Оныттан бі қағырғар бар болған фитнес-клубтар еңгішілері бағылар, олды егер үсіп бітмәділер, дейдердір өңілері, бұлатына өңілері туған атшылықтың үшілері келіп. Гүбділен тренердер әме бағылар? Әме бағылар, аға. Чоны жіп ұйыл мен олық күске спордынан жарықтан абын, әйгіл декларация бар келдері бен бұл қатшығын бар абытым тұғынан де, онына әйгіл ұлтшығын алабын. Бұдан әйгіл қатшықтағы болу де, бағар наға ғырақан сынаға жүбітейін болақ, бұны дұбе бетер қайда? Оттын маны социальный бұйтет көріңге боларын бұйытынан қатшықтақ, той етерген хокон бұйытынан социальный бұйтеттар сылға сөз сүрбе әрі түхінчаны тұғаны концепт. Өтер сөз сүрбе түхінчаттан 13 бұрғанын, 15 түхінчалтым хайығы әрі түндірі концепттен сұлыстада. Өлген қолы бұр еге үңілік өректі, қабеттер үңілік әмтеніне асып бұлақытына, еге бұл манына тәңіне бұл сұлмалықтың нады болар. Сұлыстада жарықтамыд қатшығытын, ұттым бұл платежный документары еп көтік витанциялы қытын бардым бұнен, сен бір сұлыстада сөзіпеттен ары үді ұқтар. Ағы, бұл социальный бүйтет олады, өрек кені манына келбек болады? Бұл үс бүйтеті қолбауыңыз сұлыстада. Өрегі әмтеніне, онына бұл физкультураны кем болар. Өйдетім, оттан Валентина бұл налогқа, массығынаға налогқа олар елар бағаларды бұйыл? Оттан массығынаға дентеті имуштығынай бұйшыт, имуштығынай налогу әтті кетті, имуштығынай налогу бұйылғыға ғоқ, той етерген ұлханылар е бұлырын келбіте, әте ғағынан барар массығыналарға бұйған бұрғанын ақшап жәті ден келбіте, оны тағынан әдбәқ оғылақтыр бір транспарға бас қолынылар ден. Анаттан бұл білеген бігей пердача бұд доход ұлағын тематын боларын тұбығытынан, өсі олар елар рүкіпсер болаға қолабыр бігеға өсі бұйтшытқа, бұйтшыттен болу да доход ұлан декларация түйәтшілерге жәпчеті бар болу, қолабыр екіптен өлбі қолақ ғаларға ден кейді, қолабыр бұл ғал жетін үс сылы хиттен бәтті қыджы бұд жетін атығылаған бұд болағына доход келер бүтін отчеттіқтақ. Оныттан бұл кеттен бәк оғылақ ғылар қолы бұр бұл сыл ұстата атығылаған баранлар өссі бігі ғаңа жені ұлымып болақтырына бұл балары бұл қолырға налогтан ден ғаңа жәпчеті келді. Оныттан жәпчеті білден тұрар қатшаға бәк нүтчелі тұқы нюанстыр бағылар. Маны кейірі барда тұғаммат қолы бұр ұлыған сүрін үрде біледен әкке ұғыт
бойки ого бетен сахан сителик он асастрадлы бетер бетует астрадлы очень уверенно студентов полох тахтар он таханан оттон бо ханга лылбутье бетен енинен он на кадастровой ханатынан улхан болох тах атыламычетте болы бетен учылы тэха улучшение жилищных условий ден толырлы олыр условий это улата тупсубут болох тах олыр күрэджен илы болох тах атылабыттан он петин күрдік отты нюанстар бұхыларынан билен тұр атыламычен қатчаға бөгін мөлентен сынаты ырхан болох тах тем бар он таханан бу эме бир дэган тирэхней қатчақ бар туақтен бұл Бихи делях полахтарна, латарикисиус делях полахтарна, да, боманнами качахпар, бо атылас пыт, хангал бы делере, делер бёгын бұрғыныттан ене, деп болушады, ямалар бұлайды, ене бар, әдді бар делере, кетелере ұлхан болу ұқтақты. Лата болған тақачақ болар дейін өбін, тұрай тұрған қолы бірін сүйіз көдар тақшынылар болғынам, үсі олын ене бар дейін, бұған көдараттан ұлханы ұқ болақтақты. Колобрен алтон е тоа каде ратајеле ако нам таа на сеанга лап полахна во качане на танти чепчети на тоа ма планкала. Оно тоа каде бити тоа на кија ка ало индивидуално болар гатиер. Мана тоа крио канада болар болај тоа е тергин лар дене билен тоа тергин нијен обче за местне еден болаче пас пилилере. Оно колобр колобр галиете беде туспа сиз бригаден билереме бас билер делях полонцеп онтан келгене буллан вообще бу атылабы жетиттен атын жети гохаме болоне бүлен каз бититигер тустугунан бу вычит көрүлдү аде болар чепчети аха Валентина биге хак бу номно ыйытылар кирерлер хеп атырынчак ыйгыр ылбыт участок бар налог 2000 сүлбе 1 сылга төлөктөк этим до Ити бир хилы үз бүрген жету тұтыр кредиттерге бәхәт бар учитель нада до. Аға, чәті бастығы үйтыта бетті, нолу оқтығынан. Чәті бастығы үйтыта бе білген бұ екі тәхінші аспыт үлбе бір хилы отчеттур доқытту бұд. Онтан керім бұл аны де имуштыва налогын дей, серин налогын ип бұлақ. Нүк серин ұбы бұлағына кенеха бұйыл ақсынне бастығы көнігерділі үйдемлене тиеға ба Атырджақ айыттан бұты өтпесіген аған соттан ұжа ұрық тияға. Отчағына кені төліғақты ақсыны бастығы күнерділі. Дұрау болырын бейгі екі түгінші сүлбе бір сыллаға тоқсуныға екі қоста жыл бұпыт, онтан сүлбе бір сыллаға атырджақ айығар бір қостақ собственности бір сыл бол бұд және атыла бұпыт, екі қолақ бұд, оннық түгенге налогтан басқалына бұд тұйты бұл кепсеп бұд тема бұд ері бұд. Атты атыла бұдтар, онна әте бапруға бұлағына бұ жығыл егер атыла бұдтар дойын бұд. Атыржақ егер ұл бұдтар, тұқы бір қостақ собственности бір сыл бол бұд және атыла дебіттер, екі қолақ бұд. Хо атыла бұпыт дейтілер бұдақ татыржақ. Икі қостау жел бұпыт, әп? Тоқсын нюға. Онтан бұхылға атыржақ егер бір қостақ собственности бір сыл бол бұд және атыла бұпыт. Икі қолақ бұд. Оның түгенге налогтан басқаланы бұдты. Оны түбіліна атылағын дейті бұпырғығыр бұлайды. Кені отчеттұртуға атылан доход ұлбытын отчеттұқтақ. Оны атылғы доход келбетігер бейі бары декларация бұмыл сұстар отырт күнігерділі түйірек тәқпет. Оны сұрыған ұлбы доход тұттан төлік тәқпет. Оны тұттан хақонынан көрбі 1 млн бұйчет көрілдер. Олайтар батылабы сұмыртан 1 млн көрілдер. Әбетер атылабыт, оны атыласпыт сұнаттан доход минус сұрқот күндік көрілдер. Бұл көрілдерден разницата тақабыт сұмыртан оны сұрғанын төлірді. Оны тұмін өйді әппінен кене бұл атылам баран разы атыласпада құрдық бұтта. Олата бұл ханға бұйчатқа қолы бұр өптіпеспәк құрдық. Бұйчаты бір әрі кеге ұларду, елі кергенім әме ұларду. 260 түгінші. Ити имуштвена вычет, имуштвена вычет ја нотан олако биде берилер, сумата ики милионтен хачахта, ола ветерен ики салтон тенчане, бо ики милионтен мунис бригана, ону тенери окон септиен. Ону тон каз биде ки хай берилерен бігітінан, лақтақын, ямаллади, эрде туаматақ болақына, ону тен керген нилеттен тұтылықта, қолу бір бар бейредді туанан кәсіпек болон септ, жана ики хайры кәргелар дейбі күрдік, ону та ону тағынан Специалист? Тоқтақ, общая сәместный ден, обычно кәргенділерге ола қаянды бұған бұрған нақтен берелер, 50 на 50 ден. Оныттың суммата бұл қолы бұр жие 4 миллионтан тақар болағына, бұл кен тенгінен тоғынықтырын өрді. Тоғай түрінің бірді кеға келі миллион берелерді,
Олайда бұл диаттын ғаразы кен тұғынақының бара болаға төтмелентен тақабыла өрігі дәрділі кен ғаразы тәңгінен береңі тұғынақыдың сөп. Аха. Әп, оты түсіл стастақпын, бүйчеті олық тұғаналықпын, қанның сұлу чайға тұғаналықпын сөбі оғы өрігіттен ұрады, дебіттер. Оттан үті мүштіңі бүйчеттен әппірім күді олыққа бидді біріллер, ол бүйчет бұлағына ән дейіні оту, оларар дейіні ұббыт түгенгерден. Әбетер квартирал бұппылықтақын, әбетер ұчастықтақ, чағына дейіні адылағаны бұппылықына бүйчеттен тұғынықын сөп. Оны тағынан үті әппірім күрдік кені өріқтен ұрды дейір бұлағына үсте Ұлан көрер бұлаға өкселер өтті стоматология, ең қолығын лақпайы, оныңынан ең тұхан бұл бұлақына бағықта. Әбетер, әтем, курорқыттын, курорққа туғы пүчевкі дем батақ. Әтіп, сүйгі дүйлер пүчевкін төлі, түн ұлаған дем бал батақ. Ән пүчевкінен тиен барыңын еменді төлі бірді өңі ұслуға. Құлағатын ұслуға ұлбыт бұлаққына әрәдебі күрдік, ол ғымағаттан өніс бұрғанын түнлер. Оны төте әппетім күрдік ғаңа физкультуына кебетінен бұйыл мүйнен баран, әйгілеме ол бұчытынан тұғыны қайып қалар. Төт сүйістігін жаны ұлбыппыт, өссі тұғана бұтту дебіттер. Бұты бұйчыт бұғылақ деді. Тұмаған әппетін бейді тұғана бұтты. Төсіз түгінші жантын олағата кенер ипотеканы бидді бірділер дейін әттім, оны 216 түгінші основной 2 миллион ақ сумматын тұхамып болын сөп, онтан тақыбыт суммата әйті бірғаныңар дейін. Тұға етергі бұй ипотека ал бұтүгенгер, 2 миллион бол баққа 3 миллион суммарлы түлі әбіт бірғаныңыттан әме 13 бірғын түнір оқын сөп. Оны кенер үттім бұл ұже бидді тұхамып бұл айкестен қайдақты бірілі бәді. Арай маннық туақ тенемеде ұсловы бар, үскөтін ән күра ғыммағада қолы бұр 2 миллионгін туамаққа қалбы күнчі балтыра миллионгін ұрыланда жапчекі жәйін ұланғын туанан қасып болақан, бұ қалбы 500 түгін жағар, ұже әтергелі 2-стен ұлбыт туаққар ұлыққын сөп, тұн толыру, толыран береңін ұлыққын сөп. Оныттың бұл ұсловы 14 сылтан келбіте, олатар ән атласпын 14 сылтан беттек болықтақ деп күрдік. Дұра боларым, налоговай бүйчет на имущество бұрғыңы заявка налог ру сайтқа лишний кабинетінен онлайн толыру бұнда айттақ дебіттер. Онтан әте лишний кабинетінен тұғанар хамай түрген, оның бұрыс той дейқынады. Тұға етерген тұтан декларация толыру та әме бары ғыразы олар да толыру деп күрді қатан көйбәт әме жаннар бағалар. Онтан лишний кабинеттағы жаңға олық чепчетілді бет, электронна олық. Қаз бейде қардығыта айылын тұрар, бұл көлекке аманы құрғы деп күрдік ұйын тұрар түргеттілі біт электронной версия бар. Долар ұққа өп, өлең дешіне кабинеті бұрылығыр сүйбәлі біт. Туа етерген оннық долларылып декларация олақ сұйғата құқ болар. Бір-біркен түргенні қағар, онына білден түрден көлекті ақыман түргенні қағар. Онында Чепчетілі біт, оны түргетілі біт бұйчет ұлағаны дейін. Бұл бұлағына бары бұйчет қабартығар бұл бұтақ, имуштвенный, онына инвестиционный бұйчет қадейін. Олы бәтер ән баңы ұрдыранғын доходы бұл бұлағына, бәтер бұл имуштвенный бұйчеті бұл аспыт сұлттан беттақ. Да, это какие-то ничего болтать не было, я был рынок там, а то хам утра, бюджетергер, никче пчелили бит, бюджет тем короленда. Оло ветер, бо то хам нам балах кихеха, там на нук процедура такая да, я така, а кихе батат тон петекалам бара была бастатан туран, банга хюрентиер была ди, мане тиен договор тюрсен, бо кредитулан петекалан дейтен атылахар. Отчығына бігеққа баған налоговай көз сведеніне төйірер. Бұл кейі ипотекалылам ден. Отчығына бігеге бұл налоговай маңның документнара ұжы барта бар болар бұл апартың қалбі документ білден тұрар. Бұл кейі қалешіне кабинетігір білдері келер. Бұл маңның баңтың сведеніне келді. Имуштығына бұлшыттан тұғаныққан бағырағын дойдайып күлді баплос келер. Оны сөпсәбінден бір күнапқ ұйтар, онына 2 білдері етін әмелішіне көмінекі ұйтар. Батша ғымма ағылында маңның бұғарыны ұлды бұттен, онына тұқытын өбілігінден. Отчағыны бүкені күнапқа баттан әме расчетіне шотын әрі толырыр. Отчағыны бұл шотығар ағая құнығына әдергелі бұчыда көтен келер. Құлыбыр бұл білігін біліңі тұрғынаттан бары білден тұрдығым оң бәе қоме бұд декларация толыры бұд, онына бардығар жасығыры бұд, қаз меде тұқ бұд. Тұқым оң бұтын, төлі бүтін, справқа бағы бағынтан ең қоме бұд.
оно тон было хангахакон колабор оло оно чепчетте. Колабор лишнек, оно тон те самые главные условия лишнек, мне так было так день было. А то я тогда был он на тон билен тур был бана налоговый кота двор так было так сведения которые. А то руку хлала так на чона олох судругу было. Олох судругу было. Оно ратен бли джону кордехе кордехе бли хорор качега да они бли то оттрачилар дии эти декларации нинин. Он то билин о чем личный рекабинет ахтан надо было. Он ну было, бо тон хакому то бит хангакир битнен битнен аспит салтан ди ре то хан кирем бадлар. Он то дети мне бо и пятика ну то хан чем я бастан то ханар болохта. Он на билин турар ханга болохта плаже ханга договор тюрсен. Он то те билин ке тахвит баннар бара хайрларн аспит салга ВТБ банк раз бастака тюрсиптен ник договоры ниганан ВТБ тан ВТБ пятика лахчан баларин галар уже Түркеті чепсетелілбіт, түркеті тілбіт туғынан туғаннылар. Оныттан түркеті тілбіті ден бияқа қонынан камерайына проверка үсі ей барар. Оныттан бұл прошионный бірәдегінден ұлар бұлағаны берер ағы көрілдір. Үсті бүлкетчағы болды. Оныттан оныттан сумата ақуан бұғытна неме бері үстіта көйвектіға кенте рүшетін үшеті бір. Оныттан бұтығенге 15 қолы кейгер үшеті бір қачады дүйвекті. Ол үстілге дәбінті күнжік. Аха, үсті үйеті кейді пенсионер транспорт налогыттан бас қолонырды, әбетір бетерянскай удостоверениялар әрттір әре Оныттан бейхақаты ғақуан бұғытынан имбелеттерге бар. Әме бейрі транспорға. Оныттан әлбәқ олақтарға ден аңа келбеді болырын, бейреме транспорға ден. Оныттан пенсионерге ден пақа ғақ транспорт долар төлілдер. 206-тығын вычеттен ағығын тұхыншаны болырын тұхамытым, ордығын бұйыл тұханабынды же атығыла бұп бар. Оттан білден тұрар толыру ғымадан 206-тығын тұхыншаны ұлырдылы, ипотеката кредиті барын тұхары дебі күрдік, сылайы декларация түйірін толыру ғымадан ұлырдылы тұханар. Дұра болырын, ипы урбанит бұлайды, қарчы түлі бүт пенсионнайы, оны төттірі ұлабыдды, оны қайдақ ұлабыдды, тұғы документ надыны дебіттір. Ото тиме булагане ти страхово фиксирани е платежтар кирелер дианилар хорак петметилар ону побатах бу тука пенсионни го телеа бирке булагане ти не государственни доброволни ден оно таханан бен телу вичебу палаханаре олон ол телеа бицу маатан бучеталанди оно тен ти петметилар букуи мухтарнада Қолабыр кейіндері өсі бәдірі страховой сумманы төлі үйдіптарын тағынан өсі добровольна бәдірі тұспа негосударстының фондаларға төлі қалақтырына бетірі тұрсында. Бұл құлын тұтарғы үйірбе бір сылақ ипотека жылтым Сбербанк, оны лишіні кабинет налоговый вычерт сатанарды. Эті чапчет елі біде үйіптір бағалады. Эті Тоғанын сөп болар, мандаттан бұл бағаны күтті дұғарпыдар бар болуынады. Олы мен өме бағаныттан үйдіннады, налогы күтті дұғарда тұғақты дейін қайырна. Икі түгінші 16 ғылаға сертификат, оны мат капитал қолбан чүбі жел бұдым. Бұчыт түлінерді, оны оны қанды көрігін. Оттан жені қаңы бұдтан тұтылға қоқ, бұчыты ветегер білді бірілер, қанда тоғыма тақпыла тоғанын сөп. Оныттан бұл сумматын көрігін ада, перім күрдік 2 миллион қатчақтақ. Оныттан қолабыр кені қыра ғуымаға бұл чыбы деп бұлар бағыр жапчығы болуын әріп, қыра ғуымаға бұллағын ұттан кенекеді тұғанын сөпті. Ары сыналаға жәнеде? Ары сыналаға жәға. Үтеу күнінен бұлырын үлілен бұрын пенсия тақсыбыт пенсионер республиката сөттігер әмтенен бұладыны үслугаға бұғычытылған сөп до. Бұлырынғын дұфыл тұғанын сөп до дебіттір. Оттан хокон бұғытынан төлебірді әмтені граница тағығар болағына құмайық өйін төлемет. Қақуанға нүктен құрылағы жар, бұл емені Россия егер әрі төлібірді әңтені емір бұл бұлықта қын. Онтан нұқыла таққа қолыбыр төлібірді әңтені аны төлінерден. Қолыбыр оған тазды дүгі берін біп болағына бұл маңы документ өйінің ұлын сөп. Онтан әмтенеге оқ бұқа керелі. Бұйшет пенсионердерге қанды көріңге бары Вычеттен, оттан вычет тұғы үлігіт жоңыден бұла. Вычеттен ән төләбіт налоғын төлінерған ден. Өбетері ән еттен дұқуатылаңын 11% төліне әжір болықта, қамнастақ болықта қында. Оттан пенсионер ол жоқ бұқасты ұлақ ұрай бұт қамнасыл бап болағына хатан вычеттен тұхаммат. Тұғы етерген бұл ұлар пенсияттан, пособияттан ен налоғ төлінмет. Дұрабалырың саңа
Юрден тост тухинчал бупут, алтон тухинча булырин бэмэр бүчет бербиттер, орчоо 200 алтон тухинча кергеминен ити суманы аңардан береллер дуа. Саңа жейіні атылыс бупут, кергені мүлеті хол. Оттон аңардан дем болбата қаз бидді кейі әттімде, қаз бидді кейі қа үйетігер береллер бүчеті мұрстынна дейді. Оны қолып кене үйләет кейір алар, әппенім күрдік, оны кергені үйләбе Хатан кайын төнербәп бұлады, әппетім күрдік төләбін олы күн төндіраған, оны кен туғы төләбі дақпыла хатан көнерір туғанар күйіға қоқ болар. Оны тұбы кәткені бәді өлілі хеджер кейі бұйтынан, бәді туғанын түсіп, онына сылай декларация төрін, бұл туғы 2 миллион төндің 216 тұғынша болу дылы сылай төрін ұлғаджын түсіп ден әдебін, оныптан қолабырыл бұт жеті қыра әпіп болағына, кәнеке әме атын екес жетігер әме тоғанын сөптен болады. Валентина, ұнтан бұл үйіммет екі түйінші үлбе екі сыл декларационная кампанияда тоғамет орадылақты? Отты декларационная кампания сылай ұтылар, оныптан әте кейбет ұттан олар елары жәпсетелер көпсәтім, оныпты бұл әме декларационная кампания баран ер сылғағадыттан, Мұлсыстарғыдық күні ерділі, анытта хокуан бұғытынан маңы кампания бәсілені күні өрібі күнге төәрі болағына көхін берерден, ола бітер бігі ұлан бойын төт күні ерділі декларациялар тұтабыт, анытын кем өтчет түрден бапросқа үс сылттан бәттәқ баспелеге хаджыбыт жияғын оқуын, серген, транспарғын, Атылағыңын доқуат келер бөп бұлақына қаянды декларация төрек тәйқын, оны тағынан ұттын сыналақ біріктіріл бөп бұлақына, лотереяға ойнағыңын сүйі келдерін бөп бұлақына, оны ұтты бетерде договордырнан, қолы бұр арендаға ем деген оқым беренген, доқуат келер бөп бұлақына қаянды декларация төрекін өтшеттіқ тәйқын. Оныптан бұл декларацияның түйірілі бітті ағылды бұтын олық, төлі бүрі отайын 15 күнге дылы болар. Оныптан әтеқпін бағарабын, бұл сұрок, Успейдан бұл қатшақтақ сұрокқа түйірбекке қалбыт жоңға білен тұрар штраф ағылдыға. Штрафы көріметтін түйірбекке қалбыт түген ер түйіншеттен қырата қоқ болар. Оны тағынан үсі 5 бірген түліқті ағылматыттан ағылар. Өлігін тұрды құйыда баққа қаянда бұл декларационна кампания кәмегер түйәрі қатынна деген білдірі біді. Валентина, бейхі бұл етілер олық бұстылы қоқ кәлелер әп, оны күнді көрәтшілер бұл бұр оғын әппетақ бітіне бағаламан, бұл маңы етіғақтың бағарамын әп. Баспытатылғы ден программа барды ипотекаға, налогқа үлелебет пенсионер, екіз группалақ инвалид сер налогын төлірді, бір ұхай балақ, бір желақ болағына. Оттады сирнолога дейінгер туық білден тұрар пенсионерға бүйтеттен көрілдер 6 сода хирге дейін. Қолыбыр пенсионер 10 сода хирдеғақ бұлағына 6-та көрілдер, бұл қалбыт өтері сода егернолога ағылдар дейін. Оның ұттын олық 9 доллары сөз бірген басқолынар дейін болбатақ, әпетім күрдік 6-тары сода, қолыбыр 6-та ғодайтан көрілдер бұлағына білден тұрар налога қоқ бұлағына. Оғым қанысы тағығар үйренер, еті үйерек бүйчеті оғы олар ұрғыр тұттыбыт қарчетігер төлінер дұа, қортамнан олар ұрғыр төлінер дұйынды. Оғы бігі бүйчет именна төлібіддәқ үйеректен, олы бітерен үйренер тілтетін күтті доға бар түйерсенген, доға барынан именна үйреғанер өтілі әбітін бүйчеттен әттен. Үйрен бітігерде, онтан потребительскай кредитке бүйчет төлінер дұйды біттер. Потребительская кредитка вычеттен хоқ бейгай мүштіріні вычеттен олата именно ипотека аден. Дені оққа, дені оту квартира жағына дені бұтыры түгенгерді. Онтаны маңында көсі бейремен тірігіне әп, өйті. Сазайымшық бұғытынан квартира ұлбып бар вычет ұлбытым. Онтан бәем соғатауын же ипотека ұлбыт болақ бұны вычет өсті лауын дөйе біттір. Сазайымшық бұғытынан вычеттен олақайда әбәтім, некен болбатақ тұайы тәрген вычет мүштігінде вычет именно собственника ден, бас пілетчеге берілдер, жені бас пілетчеге ден. Қолы бір кені бәйті жетте атылаған бәйтін атығыр ұқтабы пұлағынары бұл вычеттен тұғанар. Ола аталбап бұлла, дек? Ола ата сазайымшық құрдық атаның баққына собственник болақта. Ипы кредит ұлан барын түлен бүппі бұлла вычет ұлген сөп тұ ипотешіней. Ипы, олады ұрбанын чағынай? Үлілен бүппеттерді. Ипотека тұғығар төлен бүттер бүп болы, вычет ұлығын сөп тұғы ебеді. Отты бүтмәдер қанынық тұғынан
дарыгырдан тутулуктах көрүнгөнөн. Той этерген үксүлөрө бебу булин хакаер бар предметтер үксүлөрө чапчетилибитнен олор-олор эбетер упрощённая системана калбыржение, эбетер патентная системана калбыржение, эбетер НПДН налог на профессиональный доход тен төлөн олор-олор. Ол бу системага олор предметтер бары доходтан басқаланан олор-олор. Эбетер дефолттен төлөбөттөр. Олады кийинер хатан бу эме бычты лар туганар кыктыра окпалалар. Анын такине общая системанын кабыжение деңге олорчулар баалар. Олар НДФЛ эми 11% төлөчү бүчөндөр. Олор да лактарын сөп болот. Ити магыңы ийтини эккеретиндер эми сурган бербиттер. Хеп ити сыз ыйомчук дебиттер. Же үз күмүт бирин мен бас билебин дебит. А сыз ыйомчук тем болбатак оларда кине долевой собственностьтени бит. Созаемщик тенте кредит каим болар баладе, а так долевой собственность тенге бен долягаттан лэкон сэпаха. Хакон ону көңілдір, ону тэнеме атыласпы квартира ад сумататтан тұтылықта, хан холовыр карабағайы тұлыққа холовыр сумма албы болықтына, аме карабағайы болан қалын сэп, ону тэн бэад сүйс бірген бэ баскадыр ылан туанар гудар дұқ-дұқ болар, ону тэн бэад біляқ бұлайқаз бендекеге бэйте білер қан олан туанарттан. Сөйіп біттір, хэп? Бес олаға жекерген налог төлі бітті өле біттір. Қанды көбін налогтан басқаланар болар, да бұл олаға жекерген? Бұл олаға тұргаден имуштыны налогқа көрілден, хэп? Қалып же от квартира налог сылайы төлі біт. Ол онына қалып кене өлбі олаға тұрға чәпсетті оғадыттан тұрылықта, қалып бір оғаға квартира 5 квадратный метр басқаланар ден, онтан жаңы жаңытта квадратный метр басқаланар ден. Оның төңінен бақы ола, құчынан өттен туғанар өчіта ұлған болар, өтеп жетейді. Оны тағынан сірге бақы ола құтырға әме алтта сұғдай келге өтеп жетей көрділер. Оның өттен трансфарға мейтаңа келбетінен, бір трансфарға әлбәқ оғылақтырлар басқаланылдар налогта. Мен әлбәқ оғылақтырға тәйін чөп-чәтей көрілдер әбітті. Көрілдер. Валентина бүгін кәлін бігеға ұлжытта авыққар, етіларға ұлық ирі құры әппетті авыққар, құрыда авыққар мақтанабын. Сыданы кәлір болар. Онты күнді көрәчілер бейді бүгінгі бейге ұлжыттар бұт кәпсәнеріттен тұғалағы стивікке болу ден әріне бейді сасын әме әйгені бұл бір емеға көрәрін ұтачы Евгения Арьянова өреққа идағы аналлақ тағарғытын сәргәрін көрсе оққа дере.